ado harinya sekutiko onani dep pulang dari lawi bekato badan diri dima badan bininyo nambah namo si upik riri onde abang dengan banaco mencali abang ke langit nalape pandangi atok rumah atok lah bocor dipandangi bange. Baa dusana nan di tanah rantau kok rindu dusana jorabab Siril Asmara. Bukalah YouTube Sinar Padang Official. Hati-hati malang membawa anak-anak jangan sampai kawan apa digesernya. Jangan sampai kawan apa digesernya apa di karang lapan tun kambang menjadi lakabai kok salah lama larang rantau olah sakali koe horau bana larang jauh dia wailah jangan
manurun buruang kalambala dapet talu saembangan karano badan kamangarang kabako salah tolong dimaafkan kok jadi badan maramba dicancang tangah dua cancang ditingke tangah dua tingke diambil sadona babungo dilurat tugali padi karano badan kamangarang kaba kalau diantang namu panjang kalau dipunta namu pendek sekadar kapaguno untuk mandang hangat tahun kini Tuhan. Orami takabanyo apalo bandarami de anak koto tuho baranang mandi di tapian karano badan kamangarang kabako salah pak cie jodoh tukang nak jangan disalahan Tuhan. Hari pagi orang babi dua lalu kalawitan kambang labungo dalam rimbo diambil anak siandale jatuh daun di tepi sawah. Seria bipak cerita masuk kabak mulai to uraikan apa nama judul curito datang wahbah COVID-19 balik malah bangannya Pak Hala sure sabalai Disiko kalau kok dipandang judul curito kalah jale di mata pe kejadian tak jadi di kecamatan Rana Pasisir kabupatennya di Painan. Kabupatennya di Painan di Sinan sampai kejadian menurut sejarah ditarimo orang apa sisi ko daerah nyolawe di Mabana kampung keteknya tak jadi di daerah Sume dang jadinya di daerah Sumedang di Sinan tempe kejadian menurut sejarah ditarimo menurut sejarah dirang banyak obat pokok mangko menjadi bahasa mangko bamulo ba aku asa curitonyo adolah orang nambah duo orang baduo laki bini Tuhan
duonyo laki bini kalau inyo na laki-laki siabana galajo namo sidep namo na laki-laki. Oh aslinyo urang pasalabuan kalau nyo inyo ng parampuan banamo si Upi Riri aslinyo lahirang sinanyo urang pantai Pasir Sumedang. O antaro inyo ng baduo inyo baduo rumah tanggo sidep namo ng laki-laki. O siriri namo ng parampuan dek lamo inyo baturutan ado barana duo urang pae. Ado baranaknyo aduh orang dipandang anaknyo tadi anak sepasang dipandangi cie jantan cie batino ba itu kalau kok dipandang. Orang tua anak laki-laki nang kete anak perempuan siapa nagalajo namo. O sidep namo bapaknyo siriri namo mandenyo anak nanado dua orang siapa anak nantuo. O dekarano anak laki-laki si Danil anak nantuo si Pariska anak nang kete tuan. O Pariska nyo anak nang kete karano nang kete perempuan nang tua masuk sekolah dasar kok nang kete masih bau umur 3 tahun kamanyalang 3 tahun lebih. Kau di sinan kalau kok dipandang akarajo badan hidup akarajo sehari-hari memanjari kalawi lape pae. O manjari yang nyo kalawi lape di sinan kalau dipandang. Ndak guno toetong lamo abiari baganti hari abiari baganti pakan ado harinya sekutiko. Onani dep pulang dari lawi bakato badan diri di ma badan bininyo nambah namo si Upi Riri. Onde abang dengan banaco mencali abang kalangi na lape panangi atok rumawa atok la bocor dipandangi bange. Tolak bocor mabang dipandangi mandangnya kato rupo itu di sinan kalau dipandang menjawe badan diri dep. Onde dek kandung riri dia iyolah mande dari Danil. Oh iyolah ibu dari Pariska dan itu jangan dia dipikiran kok ado awak barasa kita ganti atau namboco dia. Oke to ganti dia atau namboco indak guno to bilang lamo abiari baganti hari. To ado harinyo sekutiko ado harinyo sawakatu itu mato ekonomi bertambah sande. O pencarian bertambah susah juga kalawi ikan dak namu kaneng. O tio hari pai kalawi je sampan boliang dak ado ikan nandape utang bertambah pai banyak juga tuan. Oh utang bertambah nyawa banyak yu sadang nyoi duit bansik coy itu awak sadang mulare banala datang lo wabah nagari tibu covid.
Oh 9 balik pae Keluar berita TV datang wabah COVID-19 balik bau sao bertambah susah obat tambah payahnya dipandangi hari kampilai kepuaso wabah COVID lah datang pulau bertambah susah badani Bertambah susahnya hidup tadi pencarian bertambah sandek kok lai ada punya modal banyak datang wabah sebantu iko ndak baado kato badan hidup oh tapi awak iko bantunya mato ekonomi kanai banai ikan dilawi kok kanai ikan terlampau banyak kamanyo ikan kadijual oh diopor keluar ndak lo bisa kita lockdown ke mano-mano Tuhan oh di sinan kalau kok dipandang bertambah susah badan inyo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan oh ado harinya pak sakutiko nanawak tatap pai kalawi oh tatap juo manjari yang kalawi lape nyo sadang dilawi lape to tinggan sadang dilawi oh to bilang badan diri nyo pai kagudang ikan oh dekarano pakan nasi bananda ado satu tibo di gudang ikan siapa banana punya gudang oh siapa galajo namo banamo buyung paredi itu banana punya gudang oh bakato badan ninyo tadi onde dangan dibda paredi agiela ikan da untuk pakan nasi oh mandanga kato bantu itu aja wapan di paredi pilihlah dia ikan anado Tuhan oh pilihlah dia ikan anado ado toke pak baru datang mana toke tu baru datang dari Pekanbaru membawa to L300 solar honyo ambil andinan mudo tu di sinan kalau dipandang iko mah dia ikan lama iko nangka digulai nyo nangka elo kok dape iko dia ikan digulai dicampur lo jolado katiang dicampur jolado hijau ambona mulo tompang makan dia ambona mulo tompang makan mandanga kato orang nama ambil ikan galak mengame badannya riri tadi mencalik riri galak mengame hati na mudo disingguangnya oh di sinan riri lah barangke bakato orang toke dari pakan onde dangan di paredi anak siapo ambil ikan dia oh anak siatu nama ambil ikan tadi siako galajo namonyo mandanga kato rupo itu ko itu nang kawan tanyo galajo namo nambat tanyo siriri namo anak tua do baranak 2 orang oh nantua anak laki-laki
laki banamo si Buyong Danil sedang dalam sekolah dasar nang kete anak perempuan banamo si Upi Rizka. Hokok rumahnya nang kaditanyo itu rumah nang buruk tapi pantai nan badindiang jo papan somel. Honana toknyo la tabut suami pai manjariang kalawi lape ko utang di lapau sabalik pinggang dia. Oko utang di lapau sabalik pinggang mandanga kato bantu itu di sinan gala inyo memandangi kalau iyo sabantu itu ambo nak jadi muek kini do kato badannya. Hosia bana gala jona motoke nandari Pekanbaru siapo namo pajatu banamo Buyong Tamio Tuan. Oh banamo Buyong Tamio ba itu kalau dipandang pajatu asli orang Sungai Siak Pekanbaru di sinan kalau kok dipandang. Oh indah to etong lamo bana bakato badala si paredi dan akan dikawan ambo mangandak sampai otoba mue tujuan jo mukasui. Oh kato sampai sarupo itu danga disobat badan ambo mangko ndak jadi do ikan di mue ambo lun pue calik namudo die. Ambo lumpue doanya calik namudo di sinan kalau kok dipandang agak saja paredi tadi danga di kawan badan ambo kok itu orang nang kadigadu kok le sampai mabian elok bana kok indaknya bertambah merasai. Ba itu kato badan paredi danga di kawan badan ambo kita ko jale lamo bakawan dari pakan kamari tepatan sobat dan sampai ambo lo taniayo. Ba itu kato si paredi paei. Oba itu katonyo si paredi mandanga kato rupo itu onde sobat dengan bana picayola kabake ambo ndak kambo sio-sio ando nangga ditu namba namo si Upi Riri asainyo mengaku namu bo gunggong bo bao pai bo bao jangan gue kapakan labaru Bao jauh ke Pekanbaru indah namudo mo abaikan. Oh mandanga kato rupo itu kok lebarani pemain angkat tampe nyopai lah kasinan jalan-jalan Pailah ke rumah tua jalan-jalan ba itu kato badan paredi mandanga kato rupo itu lah sanang di dalam hati itu rumah nan tepanci itu pailah bermain-main mungkin nyo sadang memasak bana. Oh mandanga kato bantu itu naninyo kalau dipandang awak lah jalirang bapiti ndak ado taraso takui nyo datangi rumah si Riri Tuan.
Onyo datangi rumah si Riri, panek dek lamo di bajalan. Jalan bertambah jauh-jauh, hampir ketibo di rumahnya, seto tibo di labu rumah. Baca assalamualaikum menjawab badan diri Ririnya sadang di dapur bana, sadang mengukur si kalapo. Waalaikumsalam kata Riri, naiklah kate rumah. Mandang kata rupo itu alanyo naik badan muda, satolah naik ate rumah. Keluar Riri dari dapur, kira orang nama ambil anikan tadi. Baru berkata pada Riri, abang nama ambil anikan tadi, akaba abang kamari. Apa tujuan yo mungkasui mandanga kato bantu itu. Baru berkata badaninyo, onde dia kandung namudoi, namo namudo abang tahu kan si Riri ndak namo badan adik nyokaban tadi di paredi. Kini danga di badan Riri, mangko ambo datang kamari lah masak ikan nambah gulai, tadaga nak makan ikan dia. Menjawab Riri sekali, kok itu balang kabang tanya, kok ikanan abang ambilan tadi. Alun ado do bang gulai memasaan, baru karakalapo ambo kuku, baru sadang kemang gulai bana. Kini dangan lah de abang duduk lah dulu bang badan abang nyolatan aja putih sekali minum lah bang aja nang kuah. Ba itu kato badaninyo ambo tutui dapur dah ulu bang ambo tutui bang dapur dah ulu di sinan dapur lah nyo tutui baru nyo duduk dake ndak bara jauh dipandangi badak paninyo dilihat maalun rumah ketek coy itu. Baru bakato badariri onde abang dengan bana namo abang ambolan pun jale ambo batanyo bake abang siak kok gala dengan namo boleh sanang ambo memanggil. Kalau itu dia nangka dia tanyo ambo bana mo buyong tamio dia. Namo abang duo dia orang imbauan, kok sampai ke Pekanbaru Tamio dipanggilan orang, kok tiba di Sungai Siak itu tu kampung halaman abang Tamia di imbauan orang. Ba itu kata badaninyo, biar Tamia biar Tamio orangnya jale cie juo. Ba itu kata namudo. Baru bakato badariri onde abang dengan bana, apa tujuan sampai bana, sampai datang ke pondok buru ambo lain ndak malu badan abang ya bang. Mandang katonyo dari Riri, baru menjawab buyung Tamia onde dangan dari Riri. Mangko ambo datang kamari, dek suko kabake Riri ya dia. Satu nampak Riri berjalan sadang nyoka menuju gudang ikan tasirok darah dado abang dia. Tasiro dia darah dado abang, perasaan ndak lama lagi. Kau ndak malu abang tadi diurang ado di gudang, kau ndak malu abang depan di namu melo badan tuma badan Riri. Ba itu bana katoinyo sinan lagalak mani badan Riri onde abang dengan bana ba alo caronyo bang bantu itu ambo di dalam banan punyo bang
ambo di dalam bang banam punyo ambo ala barana duo mandanga kato itu baru bakato buyong tamio onde dangan lade riri odanga kato simaan buni danga de adik dia elo-elo kok banam punyo ndak masalah barana duo ndak loba aku dapet kandak badan ambo kok lainnya pinta kakabuli iko awak baduo sajo na lain jahan dia ge kaba asariri mengaku namu bailonyo asa mengaku yo barangke joto badan abang tinggan pesisi nangko barangke kepakan baru dia barangke kapakan baru gunonyo pesisir diuni coy kok keadaan riri tinggal anak dulu joayanyo kok lah setahun dia 2 tahun kok lah balamo-lamo kita dipakan baru anak to japui balik dia baru anak dijapui balik mandanga kato rupo itu ndak guno to etong lamo ko itu nang kabang tanyoan bapikir ambo dahulu hokok lah sudah ambo bapikir lah matang pemikiran ambo ala bapikir beabi ko iyo ado paruban baru ambo mama datangi abang ambo agi kabake daparedi mandanga kato rupo itu jawapan di buyong tamio onde dia kanduang dia riri dia kok kabak pikir jangan lamo-lamo cukui semalam miko sajo dia abang riri bapikir hari kini sampai malamnya karena barisu abang kabarangke kok indah sayang diri lah abang pai kepakan baru tapi saja batamu joriri tadi lunamu abang barangke ke daerah pakan baru mandanga katonyo bantu itu risinan kalau dipandang menjauh riri lunak-lunak onde dangan di abang tamio danga kato simaan buni abang jangan taburu-buru kok bapikir sehari semalam pagi barisue ambo agi kababang pagi barisu abang ambo agi kabang ambo agi tahu bang bake abang ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu lah sanang hatinya badan tamio disinan kalau dipandangnya cabui dompet sekali iko mapiti dia balanjo anak nyotingan piti balanjo 500 sekali tinggal bakuca iman badan riri mencalik piti Holy moratui Koca iman badariri coy ko macet mato ekonomi gajala COVID-19 bale opitinya babungka juo iyo lah kayo abang tami toke nama pitivana ndak baharago sebanyak 5 orang atui pae
barago bana ba itu de inyo riri nantakana basalam inyo baduo terima kasih bang banyak-banyak. Ojo ala jaso kambo balik mandanga katoco itu onde dia kandung riri dia jadi ndak jadi riri jo abang ikhlas magi piti dia. Abang ikhlas dia magi piti mandanga kato rupo itu nak tabado senang hati riri naninyo buyong tamio ala barangke kagudangnya tuma paredi tadi. Oh sampai ke gudang paredi tadi nyola mulailah baca rito onde danganlah di paredi kejadian bombonya jana gege kabak kurang dak nambo apa itu kato badaninyo lah bagalak-galak nyola ke gudang ikan tinggan sadang bagalak-galak to bilang ringiri sadang manggulai Oto bela riri sedang manggulai ngulai juo nanawa sedang manggulai samulai nyo ikan kadiambil kadimasuan kekua gulai tabayang bantu buyong tamio. Oba itu kalau kok dipandang tabayang bantu nama dia piti perasaan ndak lama lai raso kailang nambah kato tuan. Raso kailang nambah kato raso kapai nama ngecek sadangnya manggulai bantu itu ariado pukul 2 siang menikah ke pukul 3. Oh pulang lai dep dari lawi satu lah balik dari lawi lah tiba di labu rumah baca assalamualaikum manjawi sekali badan riri alaikumsalam kata riri di sinan kalau dipandang olah naya idap ate rumah bakato riri ke suami laikanai bang abang kalawi kato sampai sabantu itu onde dia kandung dia riri dia lama lang tibo diambo sajak datang gejala COVID-19 balik ndak ikan di Langawi hilang juga tuan. Oh ikan di lawi dia hilang juga mungkin takwi ndak kanai penyakit ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato cuy itu nak tawadopane hati riri yo cilako laki nan sorang ko ba itu kato badaninyo kok cuy ko agak kau nyo merasai lamo badan ambot ba itu kato hati riri kok cuy ko agak ujuinyo. Oh tambah lamo tambah menderita dia lambot tinggal nang dep di rumah ko tinggal batigo lah malam bekwang di rumah ambot tinggal nang jo anak-anak ambot tinggangan oh pasisiela nang koe nak talo duit dollar oh menderita. Oh tinggalang beko malam di rumah tinggal batigo ang jo anak di hati rumah mo tinggalang di pondok koyo di pondok tapi pinggir oh salasai nyo manggulai nan gulai sudah nyo sanduk nyo bawa matampe nan biaso
Obat kato badan diri tadi makan lalai bang badan abang ambok keluar main bang Ambo keluar bang main-main jalan-jalan ambo sebantan nasi sudah nyolataan keluar sekali badan riri malo keluar pak nyuaran ke gudang ikan pak Manyuaran ke gudang ikan Seto tibo dake gudang ikan Paredi sadang indah ado Nanado nyo map tuma badan nyo tadi yo Nanado buyong tamio Sato de inyo buyong tamio Tadi aiko riri akato tamio Baru bakato badariri Onde abang dengan bana Labi pikir bang badan ambo beko malam awak barang angke abang Ndak jale di badan diri nambah namo buyong tamio nanduo namonyo jotamia jilatang urangnya dipakan baru indak nambah tu parangainyo ndak jale di badan diri mandanganyo lain namu pai bakato badannya buyong tamio onde dangan la diri jambara beko dia awak pai Kalau itu bang nangka bang tanyo jam sabalik kita barang ke urang nan sadang lalo bang Sadang bang lalok bana lasanang di dalam hati Nariri balik ke rumah janjilah sudah dibuatnya Oh indak berpikir-pikir dua kali Ndak takkan badan kanak Ndak nyopikir anak nambah Oh apa Pikir anak nambah dua baik itu kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo ndak guna dibilang lamo bana Audisinan kalau dipandang maalun sajolah badan riri sampai ke rumah badan ninyo Oh hari batambah patang juo patang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam Onan malam semalam itu alalati dua sarumanya Oh sadangnya lama lalu bana ariado pukul sabale turun lari dari rumah Oh setelah turun dari rumah taruh kau to L300 solar lah naik kate oto buyong tamio tuan O kate
to buyong tamio ba itu kalau kok dipandang alati bodi ate oto ko oto sudah bamue ikan lanai oto tumanyo pi berkatenyo o barangke oto nak nyolai oriri lanai kate nyola barangke nyo dari Sumedang Pekanbaru nangkanyo tuju di malo hati ndak kamamang kandak tamio hola balaku kandak tamio nyola barang malabalaku ala barangke nyo dari Sumedang o sadang diate oto juo bakato badan tamio onde riri ya di abang jana riri manu tekana juo korinan tinggal tekana juo riri Joana o mandanga kato cuy itu ande abang dengan bana na ado tekana ranan tinggal na ado tekana na o mangko bamanung badan ambo na bedonyo di ambo ado na tekana di badan riri o abang bawa ambo kepakan na bedo abang maninggalan o abang oh nabedo abang meninggal menangga kato bantu itu picayo lah dia badariri dan abang indak meninggal kama abang riri babau menangga kato bantu itu nak tabado senang nyuati lah lewat pesalabuan odek la moto di bajalan menampu daerah Padang Laban lah tiba di kotoran ayah apa olah tiba oto di kotoraya oto balari taruju lape negari kotoraya lah nampak pasalakitan anak lah jale jo suami di rumah tinggal awak tarui menuju pakan lape dari silakitan lah nampak si pasakambang anak jo laki batinggal nambe dosa yo di rantau orang hari ado pukul 1 malam lah lewat daerah Batang Kape mendaki ke pukul 2 tinggal noto sadang jalan nampi katibonyo di painan tinggal noto di sinan to japui orang na di kampung nanyo tinggal sadang lalo jago lah hidup dari lalo satonyo jago dari lalo dicali badan diri riri ndak ado lai di sabala otamanung badan diri dep diimbau ndak ado menjawe diimbau aram kok mandangui nyo duduk pak badan diri dep duduk bamanuang sama sorang kamapai nyo badan diri
kama pai nyoko badan riri ba itu bana kato hati ondak gono to etong do etong lamo sadang bamanuang manuang juo hari bertambah siang oh apa tambah siang yo di sinan kalau kau dipandang bakuku ayam dalam kandang bepicu murai hati kayu oh ndak siang hari de ayam ndak siang hari de murai tando hari lekas siang badara badarum darum bunyi tamiang orang balari kota singkok bantuknya ambun ampi kata abi matoari Tuhan oh ampi kata abi matoari nam pagi sepagi tu inyo ala anak jago kaduonyo jago lalo anak lamananyo ibu lamo tamanuang badan tumai dep tadi hokamanyo riri kadicari di sinan danil bakato iyo anak inyo nantuo o apa dangakan bana kamako ibu pa badan danil ba itu kato inyo tadi o kato sampai sabantu itu onde nak kanduang danil na eyo na hondak jale di badan apa antakamanyo ibu danil sadang nyawa samo tidur yona wapala jago dari tidur ibu dicali na ndak adolai Tuhan di sinan kalau kok dipandang baru batanyolo anak nang ketek nambah namo pi pariska onde dangan lah diapa kamako ibu badan ika ba itu kato badaninyo holamo kato mangko bajawe joaye mato kece bajawe onde nak kanung pariskai dangade ikana anak apa nak jale painyo badan ibu awak sadang lalu baguliang yona wapala jago nak dari lalu dicali ibu ndak ado kurang apa berkelawi mape manjari yang tapi apa jago dari tidur ibu dipandang ndak ado ba acaro maninggani kayona ojo siapo nak ika ketinggal jo siapo ika patinggan ibu bana nak ado nampak ba acaronyo na kakalawi Tuhan oba acaronyo na apa kakalawi mandanga katoco itu ariado pukul 8 meningka pukul 9 anak maimbau ibu juo hondak tabado ibu nyodo tidak kamala kopainyo badannya tumariri tadi oh ditanyo kau orang badakatan indak nan jale cie juola ditanyo kiri jo kanan indak nan tahu pairiri pai oh indak nan jale do pairiri indak ado karumaran savala lapa urang nan banyak mansonyo riri lang malam ba itu orang magi kabar dapet kabar ken kamari
Kota dangadang wongnya sinan jo kasiko di sinan kalau kok dipandang lagu ndak di dalam kampung. Hot sadang tak jadi pak bantu itu balam taranggo ate tanggo manyang tahu raya te pintu. Hot salam tak azim badan kita alias sakete tentang itu to japui riri sadang dioto tuan. Oto japui riri sadang diate oto baduonyo jo buyong tamio ba itu kalau kok dipandang. Oto balari tarui juo di ma oto to tiboan latibo di kota Padang menuju daerah Pekan Baru menuju daerahnya Pekan Baru ba itu kalau kok dipandang. Ndak lama dah kita etongkan, ndak lama kita bilangkan oto bajalan taruh hijau. Apa nek dek lamo bakal lamuan to potong cerita sakete indak to bilang do kampung lawe. To indak to bilang do jalan panjang lataan tiba dipakan oto labongka tampe losikan. Bongkanyo ikan tu tadi di sinan kalau kok dipandang maalun oto sudah babongka pitikan alunyo tarimo barangke sekali buyong tamio. O satu barangke badaninyo kamanyo to nyuaran tarwi manuju dumai. Aduh tekana di badannya mangkuara kadumai nyuaran nyuado rumah kontrakannya di daerah Simpang Kandis di Simpang Kandis Jalan Libo Baru di sinan rencana nyolataan tuan. Di sini rencana kanyolataan bulien dak nanjale dirang nambanya ba itu rencana buyong tamio di sinan kalau dipandang. Oh indak to bilang lamo indak to etong lamo bana oto bajalan taruiju. Odek lamo to di bajalan dari Pakan Tarwi ke Kandis tiba waktu jo pajo jangkonyo masuk ke daerah Kandis oto tadi Satu tiba di Simpang Kandis Jalan Libo Baru nyotarui ketampe kontraan Baranti oto di halaman kontraan alanyo turunnya dari oto. Satonyo turun dari oto naririlat turun pulonyo baona ye ate rumah di Sikoriri. Ho tampe tinggal di